A un naranjo y a un limonero. Naranjo en maceta, qué triste es tu suerte, medrosas tiritan tus hojas menguadas. Naranjo en la corte, qué pena da verte, con tus naranjitas secas y arrugadas. Pobre limonero de fruto amarillo, cual pomo pulido de pálida cera. Qué pena mirarte, mísero arbolillo, criado en mezquino tonel de madera. De los claros bosques de la Andalucía, ¿quién os trajo a esta castellana tierra, que barren los vientos de la adusta sierra, hijos de los campos de la tierra mía? Gloria de los huertos, árbol limonero, que enciendes los frutos de pálido oro y alumbras del negro cipresal austero las quietas plegarias erguidas en coro. Y fresco naranjo del patio querido, del campo risueño y el huerto soñado, siempre en mi recuerdo, maduro o florido de frondas y aromas y frutos cargado. Proverbios y Cantares 29. Caminante, son tus huellas el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace el camino, y al volver la vista atrás, se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. A don Miguel de Unamuno. Este don quijotesco, don Miguel de Unamuno, fuerte vasco, lleva el arnés grotesco y el irrisorio casco del buen manchego. Don Miguel camina, jinete de quimérica montura, metiendo espuela de oro a su locura, sin miedo de la lengua que malsina. A un pueblo de arrieros, lechuzos y tahúres y logreros, dicta lecciones de caballería, y el alma desalmada de su raza, que bajo el golpe de su férrea masa aún duerme, puede que despierte un día. Quiere enseñar el seño de la duda antes de que cabalgue el caballero, cual nuevo Hamlet a mirar desnuda cerca del corazón la hoja de acero. Tiene el aliento de una estirpe fuerte que soñó más allá de sus hogares y que el oro buscó tras de los mares. Él señala la gloria tras la muerte. Quiere ser fundador y dice, creo, Dios, y adelante el ánima española. Y es tan bueno y mejor que fue Loyola. Sabe a Jesús y escupe al fariseo. El crimen fue en Granada, a Federico García Lorca. El crimen. Se le vio caminando entre fusiles por una calle larga, salir al campo frío, aún con estrellas de la madrugada. Mataron a Federico cuando la luz asomaba. El pelotón de verdugos no osó mirarle la cara. Todos cerraron los ojos, rezaron, ni Dios te salva. Muerto cayó Federico, sangre en la frente y plomo en las entrañas. Que fue en Granada, el crimen, sabed, pobre Granada, en su Granada. El poeta y la muerte. Se le vio caminar solo con ella, sin miedo a su guadaña. Ya el sol en torre y torre, los martillos en yunque, yunque y yunque de las fraguas. Hablaba Federico, requebrando a la muerte. Ella escuchaba. Porque ayer en mi verso, compañera, sonaba el golpe de tus secas palmas, y diste el hielo a mi cantar, y el filo a mi tragedia de tu hoz de plata. Te cantaré la carne que no tienes, los ojos que te faltan, tus cabellos que el viento sacudía, los rojos labios donde te besaban.
Hoy como ayer, gitana, muerte mía, qué bien, contigo a solas, por estos aires de Granada, mi Granada. Se le vio caminar. Labrad, amigos, de piedra y sueño en el Alhambra, un túmulo al poeta, sobre una fuente donde llore el agua, y eternamente diga, el crimen fue en Granada, en su Granada. El tren. Yo, para todo viaje, siempre sobre la madera de mi vagón de tercera, voy ligero de equipaje. Si es de noche, porque no acostumbro a dormir yo, y de día, por mirar los arbolitos pasar. Yo nunca duermo en el tren, y, sin embargo, voy bien. Este placer de alejarse, Londres, Madrid, Ponferrada, tan lindos, para marcharse. Lo molesto es la llegada. Luego, el tren, al caminar, siempre nos hace soñar, y casi olvidamos el jamelgo que montamos, o el pollino que sabe bien el camino. ¿Dónde estamos? ¿Dónde todos nos bajamos? Frente a mí va una monjita tan bonita. Tiene esa expresión serena que a la pena da una esperanza infinita. Y yo pienso, tú eres buena, porque diste tus amores a Jesús, porque no quieres ser madre de pecadores. Mas tú eres maternal, bendita entre las mujeres, madrecita virginal. Algo en tu rostro es divino, bajo tus cofias de lino, tus mejillas, esas rosas amarillas, fueron rosadas y luego ardió en tus entrañas fuego. Y hoy, esposa de la cruz, ya eres luz y solo luz. Todas las mujeres bellas fueran como tú, doncellas en un convento encerrarse. Y la niña que yo quiero, ay, preferirá casarse con un mocito barbero. El tren camina y camina, y la máquina resuella, y tose con tos ferina. Vamos en una centella. En el entierro de un amigo. Tierra le dieron una tarde horrible del mes de julio, bajo el sol de fuego. A un paso de la abierta sepultura había rosas de podridos pétalos, entre geranios de áspera fragancia y roja flor. El cielo, puro y azul, corría un aire fuerte y seco. De los gruesos cordeles suspendido, pesadamente descender hicieron el ataúd al fondo de la fosa los dos sepultureros. Y al reposar sonó con recio golpe, solemne en el silencio. Un golpe de ataúd en tierra es algo perfectamente serio. Sobre la negra caja se rompían los pesados terrones polvorientos. El aire se llevaba de la honda fosa el blanquecino aliento. Y tú, sin sombra ya, duerme y reposa, larga paz a tus huesos. Definitivamente, duerme un sueño tranquilo y verdadero. Españolito que vienes al mundo. Ya hay un español que quiere vivir y a vivir empieza, entre una España que muere y otra España que bosteza. Españolito que vienes al mundo, te guarde Dios, una de las dos Españas ha de helarte el corazón. Introducción a los sueños. Leyendo un claro día mis bien amados versos, he visto en el profundo espejo de mis sueños que una verdad divina temblando está de miedo y es una flor que quiere echar su aroma al viento. El alma del poeta se orienta hacia el misterio. Solo el poeta puede mirar lo que está lejos, dentro del alma, en turbio y mago sol envuelto.
en esas galerías sin fondo del recuerdo, donde las pobres gentes colgaron cual trofeo el traje de una fiesta apolillado y viejo, allí el poeta sabe elaborar eterno, mirar de las doradas abejas de los sueños. Poetas, con el alma atenta al hondo cielo, en la cruel batalla o en el tranquilo huerto, la nueva miel labramos con los dolores viejos, la veste blanca y pura pacientemente hacemos, y bajo el sol bruñimos el fuerte arnés de hierro. El alma que nos sueña, el enemigo espejo, proyecta nuestra imagen con un perfil grotesco. Sentimos una ola de sangre en nuestro pecho que pasa y sonreímos y a laborar volvemos. Fantasía iconográfica. La calva prematura brilla sobre la frente amplia y severa. Bajo la piel, pálida tersura, se trasluce la fina calavera. Mentón agudo y pómulos marcados por trazos de un punzón adamantino. Y de insólita púrpura manchados los labios que soñara un florentino. Mientras la boca sonreír parece, los ojos perspicaces que un ceño pensativo empequeñece, miran y ven profundos y tenaces. Tiene sobre la mesa un libro viejo, donde posa la mano distraída. Al fondo de la cuadra, en el espejo, una tarde dorada está dormida. Montañas de violeta y grasientos breñales, la tierra que ama, el santo y el poeta, los buitres y las águilas caudales. Del abierto balcón al blanco muro va una franja de sol anaranjada que inflama el aire en el ambiente oscuro que envuelve la armadura arrinconada. Proverbios y Cantares 1. Nunca perseguí la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Yo amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles como pompas de jabón. Me gusta verlos pintarse de sol y grana, volar bajo el cielo azul, temblar súbitamente y quebrarse. Retrato. Mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla y un huerto claro donde madura el limonero. Mi juventud, 20 años en tierras de Castilla. Mi historia, algunos casos que recordar no quiero. Ni un seductor mañara, ni un bradomín he sido. Ya conocéis mi torpe aliño indumentario. Mas recibí la flecha que me asignó Cupido, y amé cuanto ellas puedan tener de hospitalario. Hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno, y, más que un hombre al uso que sabe su doctrina, soy, en el buen sentido de la palabra, bueno. Adoro la hermosura, y en la moderna estética corté las viejas rosas del huerto de Ronsard. Mas no amo los afeites de la actual cosmética, ni soy un ave de esas del nuevo Gaitrinar. Desdeño las romanzas de los tenores huecos y el coro de los grillos que cantan a la luna. A distinguir me paro las voces de los ecos y escucho solamente entre las voces una. ¿Soy clásico o romántico? No sé. Dejar quisiera mi verso como deja el capitán su espada, famosa por la mano viril que la blandiera, no por el docto oficio del forjador preciada. Converso con el hombre que siempre va conmigo, quien habla solo espera hablar a Dios un día. Mi soliloquio es plática con ese buen amigo que me enseñó el secreto de la filantropía. Y al cabo, nada os debo.
Debéisme cuanto he escrito, a mi trabajo acudo, con mi dinero pago el traje que me cubre y la mansión que habito, el pan que me alimenta y el lecho en donde yago. Y cuando llegue el día del último viaje y esté al partir la nave que nunca ha de tornar, me encontraréis a bordo ligero de equipaje, casi desnudo como los hijos de la mar. Un criminal. El acusado es pálido y lampiño. Arde en sus ojos una fosca lumbre que repugna su máscara de niño y ademán de piadosa mansedumbre. Conserva del oscuro seminario el talante modesto y la costumbre de mirar a la tierra o al breviario. Devoto de María, madre de pecadores, por Burgos, bachiller en teología, presto a tomar las órdenes menores. Fue su crimen atroz. Hartóse un día de los textos profanos y divinos. Sintió pesar del tiempo que perdía, enderezando hiperbatons latinos. Enamoróse de una hermosa niña. Subiósele el amor a la cabeza, como el zumo dorado de la viña, y despertó su natural fiereza. En sueños vio a sus padres, labradores de mediano caudal, iluminados del hogar por los rojos resplandores, los campesinos, rostros atesados, quiso heredar. Oh, guindos y nogales del huerto familiar, verde y sombrío, y doradas espigas candeales que colmarán las trojes del estío. Y se acordó del hacha que pendía en el muro, luciente y afilada, el hacha fuerte que la leña hacía de la rama de roble cercenada. Frente al reo, los jueces con sus viejos ropones enlutados, y una hilera de oscuros entrecejos y de plebeyos rostros, los jurados. El abogado defensor perora, golpeando el pupitre con la mano. Emborrona papel un escribano, mientras oye el fiscal, indiferente, el alegato enfático y sonoro, y repasa los autos judiciales, o, entre sus dedos, de las gafas de oro, acaricia los límpidos cristales. Dice un ujier, va sin remedio al palo. El joven cuervo la clemencia espera. Un pueblo, carne de horca, la severa justicia guarda que castiga al malo. Un loco. Es una tarde mustia y desabrida, de un otoño sin frutos, en la tierra estéril y raída, donde la sombra de un centauro yerra. Por un camino, en la árida llanura, entre álamos marchitos, a solas con su sombra y su locura, va el loco hablando a gritos. Lejos se ven sombríos estepares, colinas con malezas y cambrones, y ruinas de viejos encinares, coronando los agrios cerrijones. El loco vocifera, a solas con su sombra y su quimera. Es horrible y grotesca su figura, flaco, sucio, maltrecho y malrapado, ojos de calentura iluminan su rostro demacrado. Huye de la ciudad, pobres maldades, misérrimas virtudes y quehaceres de chulos aburridos y ruindades de ociosos mercaderes. Por los campos de Dios el loco avanza, tras la tierra esquelética y sequiza, rojo de herrumbre y pardo de ceniza, hay un sueño de lirio en lontananza. Huye de la ciudad el tedio urbano, carne triste y espíritu villano. No fue por una trágica amargura, esta alma errante, desgajada y rota, purga un pecado ajeno, la cordura, la terrible cordura del idiota.